फुं kaham no jotno no lam sugo taisa ni ketal blog hingke bahai tong no khakhayo kaham no tong na hinoi hingke ang tabuk hingke muya snam na tongo muya sakhi songna bagoi hingke muya sakhi songoi jar nai tini ka ni busaino hingke wa milik muya o hingke abono sakhi songnai hingke tai tam khainai norong no funugui tongnai ta guys kisa blog no che sak nai di nai jaja khangke like khai di share khai di video no tai subscribe bo khai kungai khai kalang di kisa maya de nagui ano hingke kisa nai tongja di kisa che sak hingke tho muya snam gana tabu nambai ka hingke thaipung busulibo khugui rukha tai to obo kajak khugui khibiman liya ka thaipung busulibo muya sakhi janai first time ani video ani blog tini muya bai thaipung busuli sakhi songnai ang first time nai tongni norok ang bahai ke song mani bo hujanai tongo mui box sawai ahai mukha kutup sai tongo oro tabuk mosor akran berma rwnai ang iko obo berma tai mosor rwnai tai akran bo kisa rwnai hingke tai som rwnai asungno rwnai tai reya hingke mui kutugui tongo chakhai ekbar phano koli ne tabuk kisa koli ne gana berma mosor joto rwbai jak saltung mani tini bo taisa tabuk kisa andarung saka je kolom mani wati phaina hini asai tongmani angle wati je kisa phayo pante heke klai khangkai tai phaidia hayung tongkha buini parale phaipo hini rok nuguta mobile rogo video rok nuguta chini para kha fast phaiya chini para simino phayang khana buini parale phaipo chini rok je kisa phaiye taisa thagui thangu thanga saduk je pura light heke rui phayo ayung tongkha ka awandur risinai tabu awandur roi shrapsa tongni kari sinai lebu bulai rugana lebu bulai roi shrapsa tongni kari sinai sakhai monoi ready ungkhanai de to hingke yang kai thapa taisa wak ni bagai mai box sai rukha wak no bo moni sor hake no char na nango mai song kaham ke hingke ani moi no ko dai to ne gana mai jagara tabuka muya chakhoi oboka miya honi moi oboka mui fry songjak bokong thurmui shot time lai samai kamani
ওই ঘরে ঠোঁলা খুঁড়ি কা তলাই Abo kha mai sabai tau kha ne o kurti sai to kisik jakta sai to gabono kisa sumna hinin achuk nai tabo khai kam se paila man i din kuriya ni khai je mungsa pai kha mungsa ma khai o sisi rok dai ton jak abo kina ro habe kisik jakta jura orang tahu sunai bisingwa hai subai na ma sunai subai ka ani kurti o sai to bo o kinani o kitik ja mane gia tai bo tola di yung tong ga muzanya gaban bagoi subina kha mane tai kisa sakau ti sena khatang ta oksi thigungo aba bagal khapai mani ek bosor ka kha yang ke mukhe salayo bora chalai dong kaham guys kai ta tini sari gong kai ani busai no phaijak kai mang pai ti phekya bazar thangoi tabuk sari go tini bazar bar hine bazar bar ni bazar thangoi mang pai ti phekata kai tabuk ang songna bagai sinam nai bo kai uyang borjan thango kai ang sinam chogana sekang sinam bagana oi ko mane sinam jaga da modang Hinggai kawan bang mosla mosor, rusun, pias, tomato, thok, और मसला दाजाक दङ र जिरा धनिया गुरा रक दङ खुलगोन इको र मसला पेकेट कायसा कायसा kai chui ang ingkoi dajak abo songpuru rwnaita hingga borok jot ready khabegan tabuk di sokpai traditional style kai boloi song sinai to para rong songmani style ta abo khai takai bini yang mui chai này tini ha sa busuk thok